Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang novena to St. Jude Tadeus. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless hearts, work on me your wondrous lights, change to joy by every if it be His like you I long to be, evermore His friend, now and eternally, love's voice has no end. Patron of the hopeless hearts, work on me your wondrous arts, change to joy by every if it be His In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you in love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good. It be His will. Help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints,
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and the depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Consoling comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuse of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Pamibilaban sa bagyo as hiniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan as sinautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, uli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing paginit kang kinaban. Huli kainin, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugarin sa pilagro ni mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasuro kang kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, Espiritu Santo. Amen. Tukaw po mo na ang gabos. Sa liwat maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Webes, ika-14 simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mas intentions sa iyo ang mga minasunod, pasasalamat for the gift of life for Chupilo Navarro, offered by Bebelin Navarro and family, thanksgiving by Bibian Luterina, thanksgiving by Edith Catolico and family, Consuelo Ebuenga, Joyce Monique Nipa, for the special intentions offered by Baloloy family, Dan and Liz, G and Chloe. For fast recovery of Ian Aison, offered by Aison family. For safe travel, offered by Salve Pranada. For safe travel of Charles Catolico, offered by Edith Catolico and family. For fast recovery of Jose Ebuenga, offered by Consuelo Ebuenga. For healing of Samuel Enriquez, offered by Manacop and Enriquez family. For guidance and protection of children, offered by Brotas family. Para sa kaagadan ka mga kapahingaluan kang kalag.
Evelyn Concepcion, dulot ni Anilin in Violeta and family. Eden Amaro, Ronald Balye, dulot ni Ira Oy. First death anniversary of Sunny, dulot ni Salvacion and Merlilita. 15th death anniversary of Rogelio, dulot ni Nati and Baluscan family. Consolacion, dulot ni Vivian Loterina. Ruhan, dulot kan De La Cruz family. Fidel Socorro, dulot kan Brotas family. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Teripon kita ngunyan na Huwebes sa pagdebosyon kay San Judas Tadeo. Sa paagi kan sa iyang mga pamibi, nagahagad kita kan sa tung mga pangangaipo sa mahal na Diyos. Siring man nagpapasalamat kan gabus na grasya na igwa kita. Ang Diyos padagos na nagtataos sa to, minsan bako kitang maninigo. Punantaan Santa Misa sa pag-ako kaiyan ining satuyang daipagigin maninigo, alagad nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagkadiyos, sa paagi kan pagtukdo kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pa an magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Henesis. Si Juda nagrani ki Jose asin nagsabi, Tugote ako kagurangnan na ining sa imong uripon, mataram nin sarong tataramon sa talinga nin sa kuyang kagurangnan. Asin da ika man lugod maanggot sa imong uripon, huli ta ika arog man sana ki paraon. An sa kong kagurangnan naghapot sa iyang mga uripon, na anolay, igwa kamo nin ama utugang na lalaki, asin kami nagsimbag, igwa kami nin ama na magurang na, asin sarong tugang na lalaki, aki nin sa iyang pagkagurang, may tugang ini nagadana, kaya siya nasanaan natada na aki nin sa iyang ina, namamutan siyang gayo kan sa iyang ama. Asin sinabihan mo ang sa imong mga surugoon. Darahanin do siya digdi, tanganing mahiling siya, kan sa kong mga mata. Kung ano sa indong tugang nanguhod, dai makaiba sa indo, dai na nindo mahihiling ang sa kong lalawgon. Pagbalik niya mo sa samuyang ama na sa imong uripon, isinabi mi ang tataramon nin sa kong kagurangnan. Dangan, pakalis nin dikit na panahon, an sa mong ama nagsabi na magbalik kami sa pagbakal nin dikit pang kakanon. Asin nagsimbag kami. Dai kami makakaduman kun an kanguhod ming tugang umiba sa muya. Maduman kami huli ta daimi mahiling ang lalaki, kun daimi kaiba ang tugang ming nguhod. Dangan an sa imong uripon na sa muyang ama, nagsabi sa mo, aram nindo na dawaan ipinangaki sa ko kan sa kuyang agom, asin taan saro nawara. Kaya naghuna ako na rinunot siya nin mga mabangis na hayop. Sagkod mo niyan, day ko na siya nahiling. Kun haleo naman nindo sa sako ang sarong ini, asin maraot ang mangyari sa iya. An sa kuyang maputi ng payo, isusubol nindo sa lulubngan, sa dakulang kamundoan. Day ina nakapugol sa sadiri si Jose, sa atubangan kan sa iyang kairiba. Kaya nagsabi, pahalion gabos sa atubangan ko. Kaya day inaan mga surugoon, kan magpamidbid si Jose sa iyang mga tugang. Asin nagtangi siya nin makusog, malata na dangog kan mga taga-Ehipto, asin nin paraon. Ako si Jose, sabi niya sa iyang mga tugang, buhay pa ang sa kong ama, ang sa iyang mga tugang nagkatirikbahan, asin dai sa iya nakasimbag. Dangan nagsabi si Jose, dulok sa ko, asin duminorolok ang sa iyang mga tugang. Nagsabi si Jose, ako si Jose, ang tugang na pinabakal nindo sa Ehipto. Alagad, dai ka mo matakot. Asin dai ka mo magbasol na ipinabakal nindo ako digdi. Hulita sa pagligtas nin mga buhay na ipinadara ako ni Diyos, digdi na manginotan sa indo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibunin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasan na ginibo nin kagurangnan. An kagurangnan nagpadaranin gutom sa daga.
Asin rinatak ang gabos nindang pagkakan. Alagad sarong tawo pinainotan ninda. Si Jose na pinabakal naman ni uripon. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. An sa iyang mga bitis, ginapos nin mga tanikala. Asin ang sa iyang liog, ilinaog sa batbat. Sagkod kan panahon na mangyari ang sa iyang hinula. Asin pinatunayan siya, kan tataramon nin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Nagpatugon ang hade asin binuhian siya. Ang hade nin mga banwaan iyo ang nagpabutas sa iya. Ginibo siyang kagurangnan nin sa iyang harong. Asin mamamahala kan gabos niyang rugaring. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Sabi mo no, O Diyos, nagtatamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, sa saindong paglakaw, irukyaw nindo na haranina an kahadean nin Dios. Bulungan nindo an mga naghihilang, buhayan nindo an mga gadan, linigan nindo an mga dauton, paluwasa an mga demonyo. Inako nindo na daing bayad, itauman na daing bayad. Daing magbalon nin bulawan o plata o kwarta sa saindong mga hagkos. Para sa saindong pagbaklay, daing magdaran nin basket, sanglian, sandalyas o sugkod. Hulitaan obrero, maninigong pakakanon. Paglaog nindo sa banwa o sa baryo, maghapot kamo kung si isay duman an marhay na tawo, asin makiistar kamo sa iyang harong, sagkod na kamo maghali. Paglaog sa harong, magtaong galang kamo. Kunan harong maninigo, an sa indong katuninongan, magdadanay sa harong na iyan. Kunda ikamo akoon o himation, lumuwas kamo sa harong o sa banwa na iyan, asin palpagon nindo an alpog sa saindong bitis. Tutuong sinasabi ko sa indo, na an aldaw nin paghukom, urog na masakit para sa banwang iyan, ki para sa Sodoma asin Gomora. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Nabubuhay po kita sa sarong kinaban, kung sain ang gabus na bagay may presyo. Everything seems to have a price tag. May katakod na kantidad. Kada hiro, kada gibuhon, may kapalit na bayad. Pag nag-effort ako, dapat may pasalamat. Pag nag-invest ako kan oras ko, dapat may balik. Kung magtao ako kan sa kuyang energy, emotions, resources, ada iman pwede na libre lang. Dapat igwa akong makua. Dangan, kung mayo akong makua, makulog sa buot. Masabi, sayang sana, warang kwentang kapagalan. Lugi ako. Ginamit sana ako. This is how the world teaches us in dealing with others, in sharing what we have.
Pero sa ebanghelyo ngunyan, nadangog ta, liniliwat kan kagurangnan, ang siring napakasabot. We hear that Jesus sent His apostles. As in may mga panugun-tugon siya, kan mga dapat gibuhon, as in dapat daigibuhon. And He says something very important sa apostoles. Sabi niya, mayong bayad kamong nag-ako, mayong bayad man kamong magtao. Sarabay daw po kita, uliton ta, mayong bayad kamong nag-ako, mayong bayad kamong magtao. Without cost, you have received. Without cost, you are to give. Bakusa na po ining instruction kan kagurangnan kung ano ang dapat gibuhon. This is in fact a lesson on grace. Leksyon manungod sa grasya kan Dios. Pero bago kita mag-abante, magayon garong sabuton kung ano ang grasya. We always mention the word grace. In the Mass, we always talk about grace. Whenever we receive blessings, we say, this is God's grace. Baad igwa po digdi na nagsisimba na ang ngaran grace. Magayon ang ngaran mo, your name means undeserved gift. Regalo na itinao, dawa bako kang maninigo. A gift from God that was given to me even if I don't deserve it. Grace. Sa katunayan, kung nihilingon tangani ang satuyang pagkabuhay, garumayo man bakong grasya. Ano po? Everything is grace. Gabus man na igwa kita, regalo, hali sa mahal na Diyos. Asin bako kitang maninigong mag-ako kan mga iyan. Therefore, Saint Therese of the Child Jesus tells us, everything is grace. Ang satuyang kusog, ngunya na aldaw, regalo kan Diyos. Ang mga tawong padaba ta, regalo kan Diyos. Ang sa imong isip, talento, mga oportunidad na igwa ka, ang sa imong kaumayan, healing, ang mga panibagong pagkakataon, second chances, gabus po ini, regalo ini gabus kan Diyos. Maski nga ni po ang presensya mo digdi, dawa na masahi ka pa St. Jude, dawa nagsakripisyo kanin oras, bako mo po ining sa diri. Minsan, ang pagiging yaon mo digdi is a gift from God. Totoo, regalo ta sa Diyos ang pagsimba, pero mas dakul po kitang inaako pag nagsisimba. Tinatapatan asin linalampasan kan Diyos ang tinatauta sa iya. In the Mass, He sanctifies us. Pinapabanal kita. In the Mass, tinatawan kita nin kadakol na mga grasya. Everything is grace. Pero aminon ta, bako sa gabus na oras, narurumduman ta ini. Ano po? There are many days na naghuhuna kita, na ang gabus na igwa kita, hali sa sadiritang kusog, asin sadiring pagpagal. Kaya masabi, kwarta ko ini, pinagalan ko baga ini, talento ko ini, ako ang naghasa ka ini. Harong mi ini, ako ang nagpagal, magpatugdok ka iyan. Degree ko ini, takudan mo ang ngaran ko nin mga keychain sa puro. Dahil pinagalan ko ini, it belongs to me. I deserve what I worked hard for. As in, kada bes na magtao ako, may utang sa kuya ang mga tao. Dapat may kapalit ang serbisyo. We have a term for this. We call it entitlement. Sabi kan mga Gen Z, deserve ko yan. Ginawa ko to, napagod ako, deserve mo yan. Pinagalan ko ini, itao mo sa kuya. Are we saying na ang trabaho kan Diyos, ang trabaho kan tao, mayong halaga?
Sinasabi ta ba na dain na sa nakita maghigos? Are we saying na dapat libre ang pagtrabaho dain na kita magpasweldo? Daiman po. In fact, Jesus Himself respects justice. Sinabi niya po iyan sa Ebanghelyo, ang sabi niya, ang obrero maninigong tandanan. A laborer deserves his due. Yan po ang definition kan justisya, to give what is due. Data po sinasabi, to give for free. What we're trying to say is to give freely, generously. Dahil totoo, pira po sa tuya digdi, ang pag nagtatrabaho, lampas pa sa kalidad, sa kantidad kan sahod ta. Inisa na ang sahod mo, pero ang trabaho mong ginigibo, mas dakol pa kaiyan, na awardan ka pa nga ning best employee. Tagapagmana kang kumpanya. Dahil grabe ang pagmakulog mo sa trabaho, you give so much more than you are paid for. Pinapagirumduman po kita kan kagurangnan na rumdumon ang kapinunan kan gabos. And everything starts from Him, from grace. And if it comes from grace, then it must continue as grace. Kaya, naglilingkod po kita, bako tanganing pasalamatan. Kung minsan makulog sa buot, pagalon ka. Tapos kan nagsasaro-saro kan papasalamatan, nalingawan kang sambiton. Sabi mo, mura lamang thank you. Mura lamang paisnak. Nagpapatawad kita, bako dahil karapat dapat ang mga tawong patawadon. For all we know, ining pinatawad ta sa aga, kukulgan na naman kita. Dahil man sinda mabago. But do we stop forgiving dahil lang daipasinda andam magbago? Or do we imitate God who continues to forgive us repeatedly? Dawahalo yun kitang magbago. Paano kung minsan daog tapaan mahal na Diyos? Ano po? Mas kuripot pa sa Diyos. Day ta kapapatawadon. Day kung nalilingawan so ginibo mo sa kuya. Garuso da imang kita nakikilimos nin pagkahirak kan Diyos. We forget that in front of God, we too are just beggars. Huwag po tayong maging madamot sa mga biyayang libre nating tinatanggap. Maging mapagbigay dahil libre natin itong tinanggap. Mayong bayad kang nag-ako, mayong bayad kang magtao. Masakit po ining gibuhon, pero aadalang ta po ini sagkod na naggugurang kita. This is the path of Jesus, and this is the same invitation that He extends to us today. Maging pagirumdum po lugod ini sa satuya, na ang pinakamahalagang mga bagay sa buhay ta, daita binakal. The most important things that we have in our lives, we did not buy. God gave them to us freely. Mayo po sa arin man ini, an pwede tang bitbiton palangit. When we die, we leave behind all these material gifts. Kaya mantang yaon po kita sa kinaban, pakinabangan ta ini, pabungahon, ihiras sa kapwa, iangat ang kapwa bako sa nakita. Use your gifts. Bless others with your gifts. Kung ang Diyos matinao, kita man po iniimbitaran maging matinao sa kapwa. Mayong bayad kitang nag-ako, mayong bayad kitang magtao. Kurangan, O Diyos ni
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoon an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatukdoan sa gabus na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman sa kaibahan kan angheles sa sinsantos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 at kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan. Isana, isana, sa kaitaasan, Isana, Isana, sa kaitaasan. Baladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Isana, Isana, sa kaitaasan, Isana, Isana, sa kaitaasan, Isana, Isana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadang mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo ipinapahayan, sa kunya ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, hasin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, an sa mong obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Gracia. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na iyong ginigikanan kan gabus na grasya. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itaumo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kang kinabang, kaharaki kang
Uya si Hesu Kristo, ang pinakadakulang regalo kan Dios. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
puso kay buhay sa iraramid buot garo ikapanikulang daig pinatalino nagsiyasat nagapot kanay ka namin bitaw nasabotan na ikabalan kagurangan makakahit mo ikabalan kagurangan makakakabanon at madugang pamana na hinihina sa kuyang puso. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugod ang sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kung sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna ang gabos sa diit na announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 24,859 pesos and 95 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 5,842 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 7,356 pesos and 80 centavos. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man, ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ning Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2, Dinner Concert for a Cause, sa October 10, alas 6 sa Pagkabanggi, sa Legazpi City Convention Center. And proceed kan mga nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ning Legazpi. Sa maawot po magbakal ning ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Mga anonymous, 2,000 pesos, 900 pesos, duang anonymous, 1,000 pesos, duang anonymous, 500 pesos. Julia Lim, Doran and Family, 5,000 pesos, SAB, 5,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Dionela Family, 700 pesos, Devotee, 500 pesos.
Donation through GCash, 1,100 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa mga lingkod kan liturhiya, libreng naglilingkod sa simbahan. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong partisipasyon asin presensya sa misang ini, and to our online community. Thank you for joining us in this celebration. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo asinan sa indong mahal sa buhay, sangaran kan Ama, asin kan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin matinao sa kapwa. Salamat sa Diyos.